Кулгашца хӀама хьае говзал йола нах даим лоархӀаме хиннаб, моллагӀча пхьегӀан кеп, кхол, из вӀашагӀйолла вӀаштӀехьадоал цар. Вай къаман исбахьале дукха хана денз еза лоархӀаш я топпарах хьаяь хӀамаш. АргӀанаш программа турпалхо Цаснаькъан Эсет из говзал караерзаяь, кхоллама болх дӀахьош я. Тхо даха хилар из яхаш Джайрах районицам болхлошка хьежача, юххьанца из къахьега йолаеннай 2007-гӀча шера кагирхойи берийи кхоллама центре. Цига тайп-тайпара вӀашагӀкхетараш дӀакхухьаш, наха нувхаш Ӏокхайса бӀехдаь алам дайча, из сурт дилла уйла ессай Эсета. Хьагулъича дӀакхессар ма хӀама мича хул акхар яхе, юха пайда хьабаргболаш хӀама да-кх акхар яхе аьнна, иштта дӀакхийса шоаш, уж хьакхухьаш, цхьа интересный форум йолаш, цхьа сакъердам берашта хургдолаш, уж хьагулъеш, иштта царех рисовать деш дӀадоладелар тхо эггара хьалха. Гуаш цар рисовать деш, тӀехьа лахка ӀотӀахьокхаш, из дӀачӀоагӀъеш. Из говзал Ӏомаяьр хьо е хьайна ховр хьона, мишта дар из? Даьла, зӀамига йолча хана денз хьай, тӀа хӀама сурт хьатӀадоаккхаш, из чӀоагӀа интерес йолаш, чам болаш яр со, возможность, лоам ца хилара. ЧӀоагӀа хала ха яр со кхувш йоагӀача хана, дӀаяхар лард машен хӀама йоацаш, хьаяь хӀама йоацаш. ТӀаккха из, мишта оал, из дег чу чудижа дукха ха яр са из, интерес йолаш цунга. ТӀаккха цига балха яхача хана из хьакердадаккха, из хьаде возможность хилара, пайда хьабаккхара, берашта сайна санна из берашта деза дарий хьо аьнна хеташ, иштта дӀаболабаь болх бар са из. Ший юххьанца баь болх дика дагабоагӀаш хул сага, дукха сурташ да Эсета дахка, бакъда цун из хӀама сакъердамца дагаух. Да, дийха цӀагӀа оаркъинга хьадахьар бераш, кад хьабахьар, царна тӀа сурташ да оаш царна дехкар? Сурташ дехкаш, иштта хьадоладеннадар тхо. ТӀаккха цул тӀехьа сай чам цхьа хилара, сурт тӀадоацаш пегӀаш ийеш, лаьрхӀа царех по керамике басар эца эцаш, уж ӀотӀадехкаш, уж пишкача, цӀагӀарча пишкача чуоттаеш, дӀачӀоагӀдеш, из краска, из болх хьабар аз. Вай мехка а, доазол арахьа а дукха ярмаркаш дакъа лаьцад программа турпалхочо. Иштта 2019-ча шера эггара хьалхагӀа доазол арахьа яха хилар Эсет. «Невский ларец» яха Санкт-Петербурге дӀаяхьача къамашта юкъерча ярмарке дакъа лаьцар цо. Цига цун балхаш деза. Цу хана сов баьлар Эсета укх балхацара безам. Цу хана в составе ремесленников яр со, иштта Галаев Адама аьнна, яхаш со сай пегӀаш ийца йохка. Цига яхьар аз цхьацца пегӀаш, уж яр графинаши пилашцани, шоай гармонично, эрсий меттала аьлча, сурт ӀотӀадехкаш. Уж яр вешта оаркъингаш сувенирный. Вай лоамера гӀалаш, цхьацца названеш шоай ӀотӀаязъеш, уж мел хӀама ехка-ехка, цхьа хӀама ца ювцаш цӀаеш са цигара. Кхаь дийнахьа хилар из ярмарка. ТӀаккха цул тӀехьа иштта цу группа чу хоам бир тхога Галаев Адама, иштта возможность ваха-ваха топпарацара болх Ӏомабе. ТӀаккха лаьрхӀа сога яйтар цо, чам болаш ма ярий хьо, моттиг хуле яхь, яхаш багӀа хетар со аьнна. ПегӀашца чам хьахилара. ТӀаккха обучени бакъдар яхаш, бесплатно яр тха, да, из мала моттиг я из? Пензе. Пензе. Пензе дахар тхо, хӀа. И цу шера Пензе яхар со, цига ворхӀ дийнахьа обучени хилар тха, кхаь дийнахьа кхы фестиваль хилар тха, вай республика представлять деш. Цигара иштта дӀадоладелар кхер. Йоккхача ярмарке дакъа лаьца цӀи енначул тӀехьагӀа болх хьабе Ӏомадаьр дӀахьо, дӀадахьа моттиг хиннаяц. Дукха ха ялалехь, юха а заявка еннай царга глазуровка говзал гойташ, моттиг а еннай. Цига яха лайра Эсета вай мехкахошца. ШозлагӀа даха цӀадоагӀача хана цига виъ саг вар тхо, Костоева Мадинаи, Атигов Беслани, Аушев Магаи, сои. ТӀаккха цига иштта лаьрхӀар оаха президентский грант язъяь, из дӀахо болх хьабе моттиг тхоашта хургйолаш хьажа. ТӀаккха цӀадаьхкача бутт балалехьа проект язъяь, руководитель Костоева Мадина йолаш, иштта из проект августе одобрить дир тхона, в конце июля. Уже августе болх дӀаболабар оаха. Болх дӀа мишта болабар, из ахча хьатӀадаьнна, тхоай обучать деш ва, из саг юха пенсера хьа а йийха, цу саго мастерской мишта функционировать де дезаш я, мишта болх хьабе безаш я, полностью из тхона объяснить деш, из хьахьийхар цо тхона. Из ма алла, из ший саг Людмила Тимакова яхаш яр из, ший инклюзивный мастерской хьаяь саг я из, иштта из болх лелабеш. Инклюзивный яхар фу яхар да, цхьацца хӀаманца саг е бӀарг ца гуш, дӀа ца хозаш, е кулг иштта ца лелаш ва саг, царца болх беш яр из. ТӀаккха иштта из мастерской, общество незрячих, Адам Сагов, цунца дага из хоадам баь дар тхо, из инклюзивный мастерской хьайийлача, царна аьнна лаьрхӀа из хьа а йийла, из болх никъ дӀахьо болаш. ТӀаккха из хьайийлачул тӀехьа, иштта цар уж хӀама дӀа ца хозараш дукха нах ихар тхо долча цу мастерской. Царца болх баь оаха. А? Ӏомабала аьнна хилча. Ӏомабала аьнна, тӀаккха дукха наьр оалар, ва, из хӀама бӀарга ца гучар, хӀама мишта хьадергда хьога аьнна. Бакъдар аьлча, топорцара болх, хӀама хьа ца хулача хана, бӀаргаш дакъа бора оаха болх. Эрсий меттала язбе, почувствовать де дезаш ма йий саг. Тхоай хьа ца хулача хана ши бӀарг дакъа бора оаха из болх. ЧӀоагӀа интересно болх ба из, цӀи хьо дӀаволавелча, сона сай чамбарг худолаш да-кх из, вал бац бале, цох юхавала возможность хилац. Вай СКФО первый инклюзивный мастерской я из официально хьайийлла вай республике. Дукха наьна хац из, бакъдар аьлча, из ца хар чӀоагӀа гӀайгӀане хет сона. Ший говзал хьал ца еш, из я-кх Эсет цунна тӀакхувш болча нахаца. Карарча хана ЖӀайрахьа администраце йисте топпарагӀа нах хӀамаш хьае Ӏомабеш я Эсет. Сона хьажа лайра сай фу вӀаштӀехьадоал. Укх балха говзал йийцар цо. Школе деша вагӀаш, пластилина тӀа вӀаштӀехьадоалацар хӀама хьае. Ну, бакъдар аьлча, пластилина са сай вӀаштӀехьадоалац, из топпар кхыча беса ба чӀоагӀа. Цхьачар оал, он как пластилин аьле. Вообще пластилин тара хетац сона из. Пластилина из айса яц цун хӀама. ХӀаман кхоачам латтий шоана? Топпар бар, вешта инструмент яр. Саго аьнна яхьа е тхоаш кхоачам? Шоаш. Бакъдар аьлча, кхоачам дунен хала ба, берригаш бе аьнна. ХӀанз цхьацца инструменташ, мах дукха ца баккхара, айса хьаийца аз ераш, мах боаккхаш ба инструменташ, эггара чӀоагӀа езаш яр из пешка, муфельная печь оал цох. ТӀаккха ийцаш хилча, зӀамига ийца, валлахӀи, пайда болаш хӀама дац цох, ши оаргӀан дӀачуоттача пишта дӀалоац хьа, тохка цхьатарра йоаю цар, тӀаккха йоккхар ийца, чӀоагӀа дукха дех цох. Из пешка бахьан долаш тахан укхаза ЖӀайрахьа сай болх хьабе вӀаштӀехьадалац. ТӀаккха боагӀаш бар круг ба. Вай российский кругаш деш ба нах, царна, бакъдар аьлча, царца болх баьб оаха. И иштта пешкаш хьаераш, обратная связь аьле оал цох эрсий меттала. Из хилара пешка да хьаоттае ца ховш, ехача, хӀама дича, телефон дӀатегӀача, хьаэцаш, шоай клиенташта обслуживание дика еш компанеш, царна дукха царца ба болх. Таханарча дийнахьа уж хӀанз, уж ши хӀама вӀаштӀехьа ца яларах, хӀанз иштта кулгашца царна. Аха, самбасаб наьха дерза хац. Иштта хӀанз кулгашца царна беш еш я, курашка яле, оаргӀан дале, из хӀама е возможность. ХӀанз оаргӀан деш хилча, ераш каталка лелаю оаха, раскатать де, езаш я размер оаргӀан хьадаьккхе, тӀаккха уже хьанийсду оаха. ТӀаккха пил, хӀанз курашка воале яхьа, иштта кад хьо бе воале яхьа, кулгаца царна хьаде йиш йолаш да из, хӀанз вай Дала ше аьнна дале, из болх хьабоалаб. ХӀанз эггара фу йий вай? ХӀанз хьахуле яхьа, курашка ги вай, хьайна чай ма долаш. Хьа ца хуле яхьа, кад хьабаба, бер болаш. Цхьа хӀама хьатӀахургья. Цхьа хӀама хьатӀахургья. Бакъдар аьлча, топпар вай местный бац из ца хилара. ЧӀоагӀа гӀайгӀане хет сона. Ба вай цига пайдана топпар. Но хьабаккхе, цунца царна, иштта хьатӀабел. Аха. Иштта из хьабаккха, цунца цхьана болх хьабе, дукха топпара, хӀанз ер морг из хьахургболаш, кечам бе, иштта хий. Хий тӀа дий кулгаш. ХӀанз е пластовый хӀана хьийбеш ба аьлча, чухьнахьа воздух хӀама миса яле, из даар доккха долаш. ТӀаккха пласт иштта аьле свернуть ду вай, комочек тоъабеш. Еррига воздух хьаара доалташ. Ер ша, ер топпара хьагергабеш, хьанийсабеш. Е сона тӀа хало ер. А размер хӀама мишта хила еза укхун ший? Я хьай чам болча беса. Е дукха мел хул топпара хала ба ер форма придать де. ХӀанз тхоаш Ӏомаволча хана тхоай дукха хьаэцача, дика аьттув ба болаш санна хеташ, дукха хьаэца ийца дохкаш хулар, аз чӀоагӀа хала да, эггара хьалха Ӏомаволча хана цхьа иштта ер морг хӀама вижи, зӀамига хӀамаш Ӏомаволча бакъахьа хул. ТӀаккха хьай кулг дӀачӀоагӀденначул тӀехьагӀа тӀаккха уже дукха-дукха хьаэцаш, эцаш, эцаш хьаэца. ТӀаккха аз масала ала, цхьа заказ хӀама тхоай хилча, 10 кружка цхьатарра размера е езаш хилча, е топпара хьаэца, эцаш, тарза тӀабуллаш, тхоай граммаш хьожа-хьожа. Хьаэца оалаш, тӀаккха цунга хьежжа тхоай уже, да, кулг ӀочуоттадечӀа хана цу круга тӀа, из топпара хьалъувзача хана тхоай уже боарам ховш хул тхона. ЦӀа шозза хьаеча уже кхозлагӀа хьахул тха из. Но из, масала ала, ха езаш, еза. Хьа Ӏомавенна, хьо дӀачӀоагӀвенна, из дукха, из бакъдар аьлча, со сий шу даьнначул тӀехьагӀа мара Ӏомаеннаяц, цхьацца йола, цхьатарра йола форма хӀама хьае. ТӀаккха из бетта цӀа шозза водаш дац, хӀара кӀира шозза дале, кхозза дале, цу круга тӀа ховш-ховш болх беш. Кхо, диъ, цхьайолча хана пхи сахьата тӀехьа даьккхад оаха. Иштта ер фу топпар ба ер? Ер хӀанз вай бе болаш ба топпар, турецкий топпар ба ер, Туркий мехкара бена. Ер чӀоагӀа хӀама, атта хӀама хьайолалу укхох. ТӀаккха тхоай цхьа топпар ийца, эцаш хьожа-хьожа бой оаха, е дукха мастер-классаш леладу оаха, е именно е топпар, е турецкий топпар. Ер российский топпар ба. Лоамара топпара йилла хӀама хьа? Укхаза Жайрахский районе дукха лийхаб аз топпар, гӀум дукха йоаллаш, хӀанз да пишка хьакха пайда ба из, хӀама хьае пайда бац, хьаьна бац из. ТӀаккха вай Сунженский районе тхоцара кӀаьнкаш дукха кхаьбар тхона топпар, цигара ши-кхо топпар ба тхона подходить деш, но из топпар цунца болх хьабе безаш ба. Даккхой тӀаккха хӀама хьайгахь вай укхо. Дала ше аьннадале. ХӀанз иштта топпар хьаве беле, пӀелгаца иштта кӀоаг хьабоаккх вай, е дно хьаеш. Вайцига дукха да ийраш мала хӀамаш я? Я совгӀата кружкаш ийю дукха. Дукха ийю кружкаш, орнамент вай ингушский орнамент тӀайолаш ийю, цам цӀераш язъяь, цхьацца текст язъяь, хӀаа, совгӀата. Иштта ийю, хӀанз ер дукха ийц, ер язъяь дукха ийц, ала йиш йолаш дац, цхьатарра ийю, но дукхачар дай-ноаношта ийю, совгӀата. Расширять ма делахь, наоборот. А то кад хьахургбац. Ну, шера кружка йиш я, бакъдар аьлча. ХӀанз иштта баьб хӀама кад. Иштта цӀагӀа ягӀаш, сайрана, цхьабараш хайш-хайш кино ма хьажий, са дукха любитель яц кино хьажа. Иштта ягӀаш, хьабаьбар аз ер. Диъ ди хьалха. ТӀаккха хӀанз бокъо бац ер, иштта сушить ду хьона эггара хьалха, вай ма аллара, обычная сушка аьле оал цох. Сушка ю цох. Ма аллара, сурт Ӏодилла йиш я цу тӀа, сурт Ӏо ца диллалехьа, утиль аьле оал цох, профессиональный смысле. Из первый обжиг я из. 900 градусов чуоттае, первый обжиг ю цох, тӀаккха Ӏодилла йиш я сурт. И эггара тӀехьара ер уже последний обжиг я из, 1200, 1300 градусов. Из уже глазурь. Глазурь яхар фу да, ер иштта глянцевый, ер морг хургйолаш, жа тӀагӀолла ӀотӀайолаш я из глазурь, из ю. Но из глазурь ца еш, кхы я вайна молочение яхаш, старый способ я из, шура цани обжиг еш. Из уже последний, из молочение хьаю, а обжиг, но из хьаяьчул тӀехьа Ӏочуетта сискал чам, из хьажий, из чуюц цар. Да, из къаьнара способ я, бакъдар аьлча. Именно, да, кофе мелаш я кружкаш, царна аргдар аз, из чӀоагӀа хоза хул ший кофе хьажа йоагӀаш, а кофе Ӏочу ца дотте. Кофе кхоачаш долча Ӏехаве хӀама да. Хий Ӏочудетта, ха, хий Ӏочудетта, кофе дӀамала ма дезац. Нийса ма яр из, а? Нийса яр, но со ма яр чӀоагӀа. ХӀанз вай укхун фу де деза аьлча, дӀахо хьаготтаеш, иштта ура яхийта деза вай ер. Иштта. Иштта эггара тамашийна мала пхьегӀа, мала хӀама яханай? Хьона хоза хетачарех юкъера. Сайна хоза хетачарех юкъера, сахарница яьяр аз из фарфоровый блины. Лоамо кӀай болаш топпар ба из, сога ваза латташ я цу топпара я. Цох яьяр аз. Из эггара первый болх бар из, болх яь фу яьхад, именно за крышка тӀехкаш беш ба болх. Сахарница, хӀанз вай керамикас яхача мастерской латташ я из, аз совгӀата подарить даьд из кӀаьнка. Сахарница яр са. Крышка ший форма дарийтий сона хоза хетташ беса хьахинна хинна, сай авторский сурт ӀотӀадилла цу тӀа. Иштта баь болх бар са из. Нийса ма яр из, Ренц? Нийса яр. Со шера яь из, ай? Шера яь. Цох кад хургба мотт сона, укхох крышка хьайга. Бокъонца хуле из дело, губка хьакхла, а то глубокий трещина яха хуле хьа, цул тӀехьа уже дӀаяхкац. Сай цӀагӀа хьа болжар са. Ер моттигаш кулгаца хьанийсъеш хул е иштта дӀахьакха? Хьай безам бале, дӀахьакха дӀаяккха йиш я, укхунцани. ДӀайоаккх из, и леска дий, из дика хул, деттагӀа леска. Цхьа чӀоагӀа долаш дика леска. Аха. Ер вай хӀанз. Ер болх моллагӀа сага вӀаштӀехьадола хӀама да аьнна хет хьона, е безам тӀабаха ца хилча, белгалбоалаш болх бац ер? Даьллахьа, безам хьахилча дий, моллагӀчун хьахургбола болх ба ер. ХӀанз тхоай цига деша дагӀаш, тхоай цига хиннаш да суртагӀа дар аз, хӀанз цхьачо оал, со бетта да, и хавар сона хӀама маганзар. Тхоцани Якутера вар. Якутера тхоца нах бар, и царцани вар цхьа зӀамсаг. ЧӀоагӀа чам бар цунна из Ӏомабена, тхо цига мел долча хана цхьа кружка хьае вӀаштӀехьадаьннадар. Цу топпара тӀа вагӀаш хулар из, тхо хьадаьхкача, уже вагӀаш хулар из хьаве Ӏуйранна. Тхо чудолхача хана вагӀаш хулар из. ТӀаккха хӀанз дукха Камелёвка яхаш я цар из, тӀаккха цул тӀехьа цхьа шу даьнна тхо юхадахача хана, юха повторно росписи, глазуровки, Ӏомае тхо юхадахача хана вацар из цига, но царцани болх беш бар. ТӀаккха оаха яхаш зӀамсаг вар, укхаза яха, оаха хьахилацар цунна цхьа хӀама, фу хилар хьогӀ цох. Ва фу йоах оаш, аьлар, тха-м из ведущий специалист. ЦӀавахачул тӀехьа цхьа бутт баьккхаб йоах цо, из болх хьаӀомабе гӀерташ, из хьабе гӀерташ. Дог иккхадац цунна, но хӀама хьахилацар. Тхо дилар тхо цох, къа хетар тхона цох. Эххар тха ведущий специалист ва из, я. Даьллахьа, тӀаккха кхайра тхона, хьа чам хулий, хьона ца могий, хьа из хьахургдолга. Бакъда. ХӀанз тӀехьарча хана дукхагӀа фу хӀама я уйла йолаш? Бакъдар аьлча, тӀехьарча хана, сай болх дӀаболабеча хана, именно штопорца болх дӀаболабеча хана, къаьнара вай хиннаш я кувшинаши, пхьегӀаши, царцани интерес йолаш я со. Дукха сурташ гулдаь, иштта сай воша ва укх топпарца болх беш. Цун совгӀата енна иштта къаьнара пхьегӀаш я, иштта чӀоагӀа уже семейный санна хьахиннад тха ер. ЧӀоагӀа безам болаш да тхо, и дукха да, сай да басарцара сурт ӀотӀадоалача хана именно вай къаьнара узораш дий, уж хоржа-хоржаш, уж ӀотӀадехка хьежаш со. Но басар хьокхаш хиннадац вай, иштта стек аьле оал укхох, ер мо инструменташца, иштта хьадоахаш хиннад цар узораш. Да, аз латташ ваза тӀа долаш да уж узораш, шин-кхаь ваза тӀара аз вӀаштӀехьа. Сайна хоза-хоза хетар. Из именно илчам ба са, шамотный глина аьле оал цох эрсий меттала, гӀалгӀай меттала хац сона бакъдар аьлча фу оал. Ший природный топпарца, керамический топпар болаш ба из. ХӀанз хьабу из топпар, из ца хилара природе корабац йоах из, бар чӀоагӀа дорогой ба. Именно цу топпара яьй вай дукха мел йола хӀама. 400 лет там тешаме долаш хьежадар тхо цох. Цхьацца пхьегӀа ший мастера клеймо йолаш я. И цхьа клеймо аз сайна хьаийцай из. Тахан из еш я пхьегӀа, из клеймо оттаеш ю аз. Сай йовзаргйолаш и халха иштта клеймо латташ мастер хиннав вай. Из сага цӀи яхар солин хӀанз масала белгалдеш тайпа гӀалгӀай орнамент аьлар-кх тхона вай къамаьл деча хана. Баьх дувш дола хӀама да-кх из. Да. Къаман ший истори долаш да, кхы вал дийце, кхыдола къаман наха вай хӀама довзар да-кх из. Долаш да-кх из. ХӀанз тахан болх беш я со Центр творчества, ну, с 2007 года денз хьай кружок художественной росписи яхаш хьабийллаб оаха цига, уже кхоалагӀа шу да тха из бола. Цига бераш рисовать де Ӏомабу аз, кисточкашца, царца пользоваться де, краскаш, цветаш. И кхы из болх дӀахьу аз. Дахча тӀа рисовать ду оаха, уж орнаменташца болх, сай тема я са, из бераш дӀабовзийташ, из бераш хьаӀомадеш, из орнаменташ тӀа йола кӀувсаш, уж лаьтта Ӏо ца дехкаш долга, из деррига из вай берашта тӀехьенна ховргдолаш хьадеш хӀама да из. Тахан из топпарца иштта массахана болх бе вӀаштӀехьадалац цу берашца, но цхьан бетта из болх бу аз царца, цхьан бетта орнаменташца болх бу аз. И из деррига дӀа мел додача хана из истори ювцаш, уж гӀалаш ювцаш, из берашта из дуссадолаш. Из кхувш боагӀача хана Ӏочуделлар ма хилац ма оалий вай, даьша иштта оалаш ма дарий из. Ер кхы хӀама деш бац бий? Цох вай хӀанз кӀезига сабар даьча гӀолла кодовла вай цох. А укхун ко деза дац, аха, ца хетаг. Е укхох кад хьабаргба вай, конфеташ Ӏочуяхка езий, чай молаш хилча, шийкар чудилла деза. Хьо раьза хуле, кад бутаргба вай укхох. Из хьабалхаш мичара эца таро я сага, мичара эца аьттув ба? Вай «Керамикс» яхача мастерской Магасе. Цига да са болхлош, цига дут аз. И цу кӀаьнке даже, цу мастерской даже, укхаза сайна хьадахьа аз. И укхаза сай жайраха кафе «Наска» яхаш, е кафе администраци духьал йоагӀаш, чу-чу хул из са ераш. Дукха гӀазкхаша ийду, именно вай национальный орнамент ераш ийду, цар гӀалаш тӀа ераш ийду, цар белхаш, шоашта курашка хӀама совгӀат дӀахьу, иштта болх дӀахьу-кх аз укхаза. Цхьа иштта дукха хӀама, хӀанз аз яхаш мо пишка йолаш, сай мастерской йолаш яларе, хӀара дийнахьа сай вӀаштӀехьадаьннача хана хьаухаш, хьабе йиш яр са из болх. ХӀанз цхьан сахьата 10 курашка хьае аьнна, 10 курашка хьае, иштта из мург просто форми создать е вӀаштӀехьадоал со. Ахай, цхьан сахьата. Сах ца луш, сайна иштта ахайна ягӀаш. Укхунца хоттаденна дош, кхыдола хӀаманца, мала хӀаманца безам тӀабаха хул хьа, мукъа йолча хана мала хӀама леладу Ӏа? Аз ма аллара, иштта рисовать ду аз хьайолча хана, цхьа картина ма дац, уж бакъдар аьлча. Из долаш да, уж дийца? Дихьа, дихьа долаш. Ага. Хьалдар сона совгӀата денна да художникас. И спортом заниматься ду аз, бакъдар аьлча. Лучным спортом заниматься деш я со дукха хана денз хьай. Цунца интерес йолаш я со. Со конкурсашта тӀехьа яц со, бакъдар аьлча, цхьа, что ли, целенаправленно, чисто спортаца заняться деш возможность яц, хӀама йий из цох, тӀаккха бераш хилча, цӀа хилча, вӀаштӀехьадалац цох, как любительский хул цох. Но Кавказски играшка вай республике побеждать даьд аз, моттигаш яьхай аз. И на Кавказские игры хай со, ийслагӀа, бархӀлагӀа моттиг мара яьхаяц аз, бакъдар аьлча. Дезал дукха бий хьа? Шийга. Шийга. Цар никъ хержа хургба-кх? Хержаб дер. Йоккха йиӀиг, ну, ши къе я са, кулг говзал йолаш. Йоккха йиӀиг дукха, да, анимацеца из интерес йолаш. Уж мультикаш, да, ший телефон чу программашка рисовать деш, царех кхесташ хул са массахана, цӀа хьалдизза фломастери, краскаши са цӀагӀа йоацаш хӀама яц. Уж массахана царех боахкаш ба. ТӀаккха еррига уж поделкаш аьле оал цох, эрсий меттала аьлча. Кулг говзалца, вазочкаш, уж хӀамаш чӀоагӀа интерес йолаш, уж клейш ийдеш, са цӀагӀа дӀачуваьлча, цар комнате дӀачуваьлча моттиг хилац. Иштта ба са уж. Ер зӀамига яр, бакъдар аьлча, дукха лучный спортом интересоваться деш я, йоккха яр. ХӀаьта, е низ бац. Мел йола хӀама хьаийцад цар? ХӀаа, интерес йолаш ба, бакъдар аьлча. Вай е кад укхаза хьаоттабергба вай, бокъонца тӀа ер оттаоттаергья вай. Укх куршка хьае хьожаргда вай хӀанз. ХӀанз вай куршка хьаеш хилча, е пласта иштта хьаийзадергда вай. Ер дера ший тӀалеташ доацаш да-кх ер, деций? ХӀаа, да ер, ер хлопковый да ер, лаьрхӀа ийца, е болх хьабе. Эрсий меттала царапка оал укхох, иштта. ХӀамилга ер, укхаза иштта хьакха еза, из цаӀ дале, шозза дале. ДӀатӀаоттаргйолаш да из? ХӀаа. ТӀаккха хьай куршка, ай дӀатӀалоттаргйолча метте из царапка хьокх. Сабар де, сабар де, сих ма ле. ДӀатӀалоттаргйолаш. Се куршка чу хьавалац. Ер топпар ба вай, е хӀанз кийда. Аз яхача мо молочение аьле оал цох, старый способ, из къаьнара, первый. Из Ӏа еш хилча, хий, ца тӀоалу-кх из топпар, хий чудай. Но из я-кх цун ший тайпара, ший защита. Гу бохкийта из? ХӀаа. Кхы дӀахо трещина хӀама гуш, тӀоа димача из? Из да езац, но губка хьокхаргья вай цу тӀа, губка хьакха еза из. ТӀаккха из йоккха лучаш процессагӀа хьежа веза цунга. Шин сутка, кхаь сутка йоккхалуш латтаргба из, цу хана трещинех кхерам ба, цу хана губка хьокхаш, дӀа а йоаккхаш. Дукха болх ба цунца бе безаш кхы. Е губка санна хьокхаш я, да, чӀоагӀа хьабагӀаш ба топпар дӀашаьр бу укхо, ший изделие дӀашаьр ю укхо. ТӀаккха ер иштта болх хьабу аха укхунца. Къоркъинга санна хьанийслу-кх из? ХӀаа. ХӀанз хьай безам бале, хьай цӀи, хьай названи передачи цхьа мяза йиш йолаш ва-кх хьо цу хӀанз. Сурташ дехкаш я са ма аллара, Ӏояздича бакъахьа хетар. Фу язъеш бакъахьа хет? Ший инструкци я цунна, чай мишта дотта деза, чай Ӏаш дотта деза, хий чукхарза, дӀай-хий чукхарза езаргья, из топпар хьабахьабе аьнна. Цхьавар дӀай-хий чай молаш ца хуле яхьа, чу хий чу ца кхорзаш, Ӏаш дотта мара дезаш дац, из топпар зерг йовхал хьаийца, ийце хьашолду из чай. А хий чукхарзача дӀай-хий, из Ӏаш дехта долаш да чай, цу топпара юха йовхал хьа а телаш дукха латтийт из. Из я цун функци. А вай обычно лелаш я пегӀаш, из ритьё я чу чай Ӏаш деттача. Цо дукха йовхал хьаэцац, цо чай дукха сиха шоллац чу чура. Иштта хӀанз объяснять деш дукха йоаккх нахага. Из фу да, мала да. Ший-ший башхало йолаш хӀама да-кх из. Да. Ер болх бадар аьлча аьтта бац, Дала ший аьттув боаккхалба хӀанз санна, ер хоза пхьегӀа, вай къаман истори дӀадовза долаш, укх тайпа, тайп-тайпара хьаракаш да-кх ер, укх тӀа латтараш. Ер мо йоазонаш дахка, болх беркате хилба хьа. Даьла раьза хилва, баркал. Даьла раьза хилва.